Sí, o e ta un dia spesial tur aña, bèrdat, 22 di novèmber nos ta selebrá Dia di Músiko. I tambe normalmente riba e fecha aki ta ta e dia ku Asosiashon di Músiko i Artista Kòrsou ta otorgá premionan na e artistanan ku a destaká mas tantu e aña ei. Dus esei ta Premio Edgar Supriano. Dus ku tambe ta nos a add algu spesial na e fecha aki. Dus den e kuadro ei asina nos ta selebrá eigenlijk Dia di Músiko zo'n beetje aki na Kòrsou. Mi ta kere ku na momento ku e pandemia a kai aden, tur esakinan a kambia pa bosan komo músiko ke men bida a kambia kompletamente. Anto pa ku e selebrashon aki tambe tabata tin kambio. Sí, sí, sigur. Pasobra mi no por presis e aña kon e ta hinká den otro, pero bo a verwagt si ku natural lo no ta manera normalmente ku semper sa tin un selebrashon di misa, despues tin un resepshon ku e musikonan etsetera, dus esei ta normal. Dus awor aki mi por magina si ku tin kambionan drástiko dor di covid. Mirando ku bo ta un músiko bastante aktivo, kon bo a eksperensiá eigenlijk e dos añanan aki ku a pasa bo bisa laga nos semi pasivo? Sí, bo sa tin eigenlijk 24 aña aktivo den farándula. Anto bèrdat tabata un kambio e dos, mi bisa un aña i mei mas o menos. So, aña pasá kon ku mi bin ora ku nos a habri atrobe nos a kuminsá move pa un par di siman, dos tres siman despues a bolbe sera, dus konté ongeveer un aña i mei. Tabata relativamente ketu, foral e periodonan ku ta afektá nos mas duro ta e periodo di desèmber i tambe periodo di karnaval. Ta periodonan ku ya komo músiko bo ta bo ta hopi hopi aktivo, so tòg nos mester a adaptá nos mes di zeg maar di sinta na kas i no hasi nada. Pa ami komo un produktor e ta un tempu ku mi a usa si pa mi bo sa produsí músika, hasi músika gewoon na kas. Tantu ku e fe zeg maar ku e mal ku ku kosnan bira normal atrobe ku e e pueblo farandulero por sali i disfrutá e ora bo ta bo ta saka e e e artenan ku bo a hasi den e periodo ei. Dus e ta un periodo atrobe inusual pero tòg bo tin ku adaptá bo tin ku make the best of it. Anto ami a provecha e periodo ei tòg produsí algun piesa pa por saka den futuro serkano ku Dios. Bo ta konsiderá ku den e periodo di e pandemia aki, komo músiko bo por a bira kreativo? Sí, bo sa, eigenlijk sí. Wak, e ta e ta dependé na kada na kada músiko òf na kada kompositor, arreglista. Tin hende ta traha hopi bon bou di preshon, ami mes eigenlijk gusta traha hopi bou di preshon. Mi gusta traha zeg maar den un open field. Pero dor ku ta tin asina tantu tempu, anto tempu ta dudoso, dus bo no sa kiko futuro ta ta bay brinda. Op gegeven moment bo ta haña bo ta kuminsá traha numa sperando ku kos ta habri, pero atrobe bo no tin nada den bo man, niun hende no por bisa bo presisamente ki dia kosnan ta habri bira normal. Dus na dat momento bo ta haña bo ta traha pa pa bo kai muchu atras. Dus mi ta kere i no ami so, mi konosé tambe vários músiko mas ku tòg a probechá e tempu pa ban produsí, pasobra e realidat ta tambe ta asi ku ora ku nos ta hopi aktivo mes bezig, foral ku banda, bo tin ensayo, bo tin toká, etsetera, bo no ta sobra tempu pa traha riba e parti kreativo. Dus tòg òl bei òl mi por bisa ku hopi di nos músikonan a probechá e tempu pa krea. Mi ta kere no sobra mi nada otro di bisa bo nomo ku bo por desea bo koleganan músiko un pabien riba e dia di awe. Sí, bon, mi ke bèrdat desea tur mi rumannan músiko felis dia di músiko. Nos sa ku e último temporadanan tabata hopi difísil pa nos, pero nos tur t'ei. Gran mayoria di nos t'ei, nos tin bida ku salú, dus nos tin ku gradisí p'esei. Anto spera ku nos por brinda pueblo di Kòrsou ku nos arte pa hopi aña mas.